días, hermanos argentinos, hermanos paraguayos y hermanos brasileros, unidos en un propósito, unir en nuestros corazones y en nuestras aulas. Saludo a todos los congresistas del Congreso Internacional Guaraní en Ituzaingó. Suerte a todos, a los mburuvicha, a los tenondekuéra, oĩva upépe tovy'a, tomomorã ñane retã, ñane ñe'ẽ, ha péva ñamoingove ñamopu'ã jey tanimbúgui, péicha gueru peẽme. Así a todos saludo nesta mañana, nesta felicitación y gracia que ñande ramýi, ñande ru, ñande apohare, toime ha tomopu'ã ñandéve kóa ko tembiapo. Umi omyakãvape tome'ẽ katupyry mba'ekuaa ikatumi hag̃uáicha ha'ekuéra ogueraha omopu'ã omohyakuã mombyry yvytúre ru'ãre toho ko tembiapo. Péicha avei roiméva Brasil-pe, roiméva Paraguáipe, roiméva Argentina-pe, Guarani, Guarani, Guarani oikove, Guarani opu'ã, Guarani hyapu, Guarani tái, Guarani ñe'ẽ, Guarani ayvu oikove. Péicha pe ñamoĩ, ñamba'apo jopói mborayhúpe maymáva, ñamba'apo jopói mborayhúpe ore ryvy, ore ryke'y, ramýi, charýi, maymáva jaiméva yvypóra ko'ápe yvýpe. Péicha he'i ñandéve Tupã ñembo'agueraviju, ohejávo kóva ijayvu peẽme, kóva iporã, kóva nda'ivaívi, ñande Ru ha'e oguereko py'aguapy ñande rehe, ha'e ñande rovasa, maymávape, ha'e iporãva oguereko imba'apo, ikokue ipotĩ, ikokue iporã, ijyvotyty, yvy marã'ỹ, upégui osẽ y, ha yvatégui jareko kuarahy, ha upéi jareko tembi'u ka'aguy porã, imymbakuéra omimbi ha iporã maymáva ñamopu'ã guarani. Guarani, guarani, he'iháicha hína upépe ñande ryke'y guasu, ombokapúva hína, omboturúva herýva kunumi. Ñañemoĩmbaite hendive ha péicha avei ñañemoĩ ñande ryke'y guasu omyakãva hína po'ehára David Galeano ha ápe oĩ hína ohóva Brasil-pe pene rendápe Mario Villalba, peteĩ karai katupyrýva ojepytasóva guarani rehehápe, péicha añe'ẽ peẽme ndaha'éi che pype rupive, péva pe ayvu ñande Ru omboguejy ñandéve ko arýpe ko'ápe ikatuhami hag̃uáicha ko'ápe ko Trinacional he'ihápe mbohapy tetã oĩva tog̃uahẽ kóva ko ayvu peẽme ha javy'ákena, japukákena, ñamosarambíkena, ani jaguerotĩ ñande avañe'ẽ, ani jajapo asy péva, péva ñande Ru ñe'ẽ ohejava'ekue maymáva yvypórape hína, péva hína ñande arapo, péva hína la ñane arapo ha ñande py avei. Jaikuaákena ha jajepytaso oĩmíva peteĩ pypa, peteĩ popa ha ikatumi hag̃uáicha péva ko ñe'ẽ toiko jey. Ñamba'apo jopóipe, jajapo jopói mborayhu, ñande Ru guasu ohejava'ekue ñandéve. Upéicharõ che ryvykuéra, aheja peẽme kóva ko momarandu, ndaha'éi ápe chehegui, ñande Ru pyti'águi, ñande Ru mosãsógui, ñande Ru ayvu rupágui, ou ñandéve pavéme kóva ko ayvu. Péicharõ, péva tohovasa ha péva tomoingove ha toiko jey la teko ñemoingo ñanendive Argentina-pe, toiko jey ñanendive la teko ñemoingo Paraguáipe, teko ñemoingo Brasil-pe ha péva pe jopói mborayhúpe, péva pe jopói ayvúpe, péva pe jopói mba'apópe ñamopu'ã guarani, ñamopu'ã guarani retã, guarani, péa hína ñane rembi'u, péa hína la ñande ome'ẽva ñandéve mbarete ha péicha ñande Ru avei ovy'a hag̃ua, ñamovy'ami chupe, jaguerovia chupe, ke ha'e ikatuha ñaneipytyvõ ha péva enterove ñahendu, ñande Ru oĩramo ñanendive, máva ñande jave. Ko'ã peve che ayvu'i penendive ahejávo ko marandu pavéme ha javy'a jajepytaso ha ñamoirũ kunumíme. Ko'a peve.